a resource. You don come again to control the street with energy and You dey knock something. Ah, wetin happen? You wan break my door? Baba, abeg, no vex. Good afternoon, Baba. You wan break my door? Baba, no vex. Baba, abeg, I wan rent house. How much be the house? 2,000. 2,000? Yes. Na 1 month or 1 year? 1 year, 2,000. One full year? Yes. For this Lagos? Onitsha. Baba, abeg, apart from the rent wey be 2,000, wetin and wetin follow? Agreement come. 500, 500. Okay, agreement 500, agency 500, yes, plus the rent 3,000. So, Baba, wetin again apart from the See, ma tell you, my son. No water for this compound o. No this kitchen. No kitchen? No toilet. Jesus! Yes, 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 yes. Baba, I no sure say I go fit rent this house. I fit rent house for you. No kitchen, no toilet, no water. Na so we dey do for here o. We no really send you for here.